Oh yar. Oi. Oh ani yar. Kwthang tongsak chwng langma tongsak. Yar, chwng le pok maya tin jona. Pok maya. Sabo chwng swkang na hani saba. Chwng pok maya abo kok. Thik tong. Thik ta. Ang to tem pok maya yar, nong daily muitu khaina yo. Chwng bwswk yar no muitu ma hede yar. Ang bo mano thui chai maya, o ni mai no so atung utung kai yar rok hwnwi se kok sajak twi sengwi ri ri yo. Ba yo aswk jang khe yar. Tho yar, duan thal sinai. Suru nungwi le na. Ba thala sinai. Mo chwrai rok se phaijak kha diphon hing khiring. Na nang sok sok. Nwng laijak khna. Eh, mahajon. Mahajon tongo. Cigarette didi, cigarette. Cigarette, cigarette sukur se kwrwi khe bwla, sari se nahanani sari go. Hai, pai thangma khe haja? Pai thangma khe. Ke churuk rok se kwrwi hinkhe ba ya, ang chuak rok kharkha hinkhe ba norok kisa thanda rok tongkha ba kharnani. Norok thanda da tongna ba? Thanda tong. Thanda tole tongo, aswk thanda ya ta. Dildik, aswk thanda ya phano. Nwng pai gana. Churuk se kwrwi khe hinkhe ba. Thanda nonai tamno. Ma nwng lai sini ta. Sprite no rwdi. Sprite no rwdi na? Beng abo nora aswk dipan khi phailai khe sabo. Seven Up ma tongna bole. Tongo re, naigera na. Naigera, naigera, tongo de. Amo rok so. Ga yar, nang chanchur rok phang pai di ta yang yar. Thanda pai. Pai nai ble. Omo no. Om da sana yar. Mo ta no na bole. Om da nanai. Nani ya chapla. Dom na len kai. Ke, amo. Tom, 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 na kha. Omo kainwi. Chanchur kainwi. Na, na, na. Rang khe rang. Rang tubdi. Ne. Tubdi yar. Ang khulugwi sini pai gana. Chanchur ni khai. Chanchur ni khai, chanchur. Ni bo. Tong 40 taka se bwsa. Abo. Chanchur no lor ne. Ei, iko. Bai chalai sabo. Ha? Nwng chini yago bangki mai da tong ba? Isi. Chwng na khe sargon ri phe nwng. Nang na bo bai kha pai lai ya bole. Ha? Bahai yar. Bokhorok ta se srang jo. Tei khomni sing nwng nai tang ba. Nwng de. Tei nokni tongmung sai nungwi tei kam kwrwi khna norok. Ha? Tam hino mahajon, tabuk sikla jibon norok sai nungwi tei kam kwrwi kha. Tei dipan king king ba khe sai nung tongmale norok. Hai si, ha? Sai tongmani. Sarigo, sarigo dating de phaje. Samsun dam. Khe yar, nung bai khe, sal khe, jora. Patla lai, sinta sing oro ni. Ei, tapok de, sarigo tapok bai do. Dating de phaje, de phaje. Hala tini le mangni no thang thokai jaka. Bong mungwi no chuwak, bong mungwi no kwtwi. Ako. Ni. Bong mungwi si kiri bong phari kaba. Man khata. Uff. Bokori mani mas na rok sinai. Aiya. Uff. He, ta sa pol khai tong hwna, he. Kok kok saya. Jan. O Manoj bai Lahur. Tamo? Nongni mungwi chuwak botol sa twlang blasa. Sabo? Yo, Kirpon. Hai, twlang ya laha. Kirpon twlang thaisingo. Biko. Biko. Chuwak ni rang se mar phaiya ni sarigo. Sab sa. Kirpon twlango nong mungwi. Ha. Buphuru, chwng sama kerle ha. Lahur bai Manoj sini salango. Buphuru. Thaisingo, dibi jora. Mas mar phaiya no. Himla thoya, Kirpon hilen. Kirpon ming thaka. Kola, mo, ano, de thaka bo. Sin mungo bangki na ui se, bo tai sinon khair horo thokai ye. Kola. Nai, Kirpon. O, omo ara thwi tong ble. Chwng thokai bo tai susto bai thwi tong kho. Naiya, naiya. Kola, kola. Nutukla. Bono kaisa mana. Hei, sabo, tabo, biyang sabo. O, ya, khangsu bwla se. Ya, hajini bichar tongo. Tamo ya, tamo. Phaidi, phaidi, phaidi. Tamo khaba. Phaidi nama. Phaidi mai, phaidi nama. Bichar tong, phaidi. Kari phaidi. Do kari phaidi. Tam bichar wngbai kha, do ya. Hai. Ya, no, tamo. Nwng na sin mungwi dukhu chok bangkhi na nai, o na, na, nogo. Hei, a bwrwi se kohoi ni, kunu khunju. Ba, ba, bwrwi se chalak sa yam te. Nwng mungwi borok na hinwi sai tong na. Nwng khai bahai khe sin mungwi bangkhi na hwno. Aha, a bwrwi se kohoi ni kok de khwnai tong, bo aswk khwna ta ya, ani mungwi se sai kahai bo sa. Haila, la. Tong sadi. Nwng sin mungwi chok bangkhi na hwno sa. Hai jang khamu. Khwnama se bulung khana khe nanu. Tamgo. Tamgo. Tamgo khai sama se bulung khana no. Ei, tongori, tongori, no, tam bujiya kha ba. Aha. Ar mung se Kiripon hwnkha ba. Kisa amtwi ma khe se ta ne. Kiripon mang sinai ta. Aka nong no sasung da. Chaba hwno, norokno jono odek hini rwkha ta. Are hai le ya, ba nwng chwngno khar hin twi he, ba khe amtwi rok khaise sin mungo ber re. Ako norok khoroknwi le. Ang bo saichung no riya bole. Ako norok khoroknwi no ang bo jono kisa kani phini re bole, norok ba kisa maaf khai risi ta. Maaf nwng da maaf kha.